Lu ngantuk gak sih? Pasti dia kekunci banyak. Bah. Apa sayang? Lu tadi main atau nonton sih? Enggak ngapa-ngapain. Terus itu ngapain? Kan lagi nyiapin dulu lah, di setting dulu lah. Mabar, mabar lagi, kita mabar lagi guys. Kita mabar lagi. Mabar apa nih? Serunya nih. Aku main apa ya? Mabar yuk. Main masak orang aja lah. Main masak orang. Main jumbo kan ada jumbo ya bang? Iya sih. Coba jumbo, kita mabar jumbo. Mabar. Nanti aja. Mabar jumbonya. Nanti Terus? aja. Mabar apa dong? Mabar apa aja pokoknya setiap hari. Nah, crazy safe. Nah, mabar crazy safe ya. Mabar crazy safe. Wih, kencang juga larinya. Abang pasti mau dipotong-potong ini. Potong-potong apa itu? Itu ada siapa? Kok gede-gede sih? Kok abang jadi kecil sih bang? Iyalah, orang abang jadi yang dimasaknya. Abang mau jadi gosong. Ada mandi kayaknya ya. Kita matiin dulu aja deh daripada. Lah, abang jadi apa ini? Ayam, woi. Abang jadi ayam. Jadi ayam. Lah. Itu mama tuh. Ini abang diapain ini? Dicemplungin. Dicemplungin. Lah. Udah mandi, kita matiin dulu deh. Kamar ini adalah timpoy. Timpoy. Ayam Ntar goreng. turun lagi. Ayam goreng. Ayam goreng. Abang dimasak, Bang. Abang dimasak. Masak apaan? Dimasak jadi ayam pentol. Ayam pentol. Jadi ayam pentol. Ayam pentung. Pentong. Oh, pentong. Lompat, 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 lompat. Jadi chicken nugget Enggak, ya. enggak. Jangan ditarik-tarik, tarik. Abang jadi Abang majuan, jangan ditarik-tarik sini majuan. Lagi. Nggak mau, abang. Entar ketarik-tarik sini, majuan. Chicken nugget nggak mau. Nah. Jadi chicken nugget. Nggak mau, dari tadi abang dijadiin Oh iya. Itu chicken nugget. Abang jadi chicken nugget. Oh Indah. gitu. Kumar pen. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata bahwa memiliki adalah anugerah. Ya, abang jadi mati. Lah, dia yang nyemplung. Aku yang Apanya yang nyemplung? Wow, kuenya gede banget, guys. Oh. Abang dimakan tadi, Pak. Dimakan sama siapa, guys? Abang mau jadi apa ya? Jadi apa dong? Chicken tung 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 tung. Abang mau dibakar aja lah. Dibakar apanya? Trung tung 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 tung. Ngelek ya. Abang mau dimasak aja mendingan. Masak apanya? Masak, Abang. Mendingan jadi blender aja lah. Biar gampang. Trung tung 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 tung. Abang jadi apa ya maunya? Jadi trung tung tung tung. Trung tang tung tang tung tang. Drung dung dung dang. Waalaikumsalam. Kan udah dicetak ya? Kurang. Mama bawain apa untuk abang? Iya, ternyata tadi pakai tali bisa digantung. Ma, mama bawain apa untuk abang? Mama. Udah, aku udah pesan tinggal ngambil doang. Tutup jam berapa dia? Ma, abang mau. Ya, mandi aja dulu. Iya, ada. Mama, ma, ma, Nggak bawa apa-apaan, Bang. Ma, mama, Nggak bawa apa-apaan, Bang. mama bawa apa? Mau ngambil cetakan, gitu apa-apa. Tunggu abang main di rumah mama. Mau apa? Ditegur nggak boleh dagang lagi. Iya. Mau bawa apa? Abang mau. Mama bawa apa? Abang mau mah. Nggak bawa apa-apa, Bang. Kenapa sih emang? Emang iya. Orang nggak bawa apa-apa, emang iya, emang iya. Ya, emang iya, muka tadi udah bawa, udah bilang. Nggak bawa apa-apa. Dua. Nggak bawa apa-apa. Icipin. Tembak, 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 tembak yang dukung. Tegur aja lah langsung. Aku mau naik kapal pesiar ya, sama dia. Kapal persiapan. Wow, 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 wow. Apaan? Wow, wow, wow. Kenapa? Seru juga ya. Kayak gini.